Mae yna phob math o fydd I Caredigrwydd yn y gwaith. Mae ymchwil yn dangos bod Caredigrwydd yn cynyddu lefelau egni, yn meithrin persbectifau cadarnhaol ac yn creu llesiant emosiynol yn y gweithle. Mae prawf gwyddonol I ddangos bod heilioni a Charedigrwydd yn lluosogi a lledaenu. Mae Caredigrwydd yn cynyddu bodlondeb mewn swydd ac mae'n creu ton sy'n codi ysbryd drwy'r cwmni cyfan. Mae gwneud y pethau bychan caredig yn rheolaidd yn ysbrydoli gweithwyr I wneud cyfraniadau cadarnhaol, sy'n creu ymdeimlad o berthyn a llesiant mewn diwylliant gweithle holl gynhwysiol. Mae bod yn fwriadol garedig yn annog eraill I arddangos eu priodweddau positif. Mae'n helpu ni greu'r math o amgylchfyd rydym am weithio ynddo fe. Mae pobl yn sylwi ar y pethau bach caredig, ac nid yr un sydd yn ei dderbyn yn unig sy'n elwa. Mae hefyd yn gwneud eioni i'r un sy'n estyn y Caredigrwydd ac i'r busnes cyfan, gan greu diwylliant gweithle cadarnhaol. Dechreuwch chwildo Caredigrwydd yn eich gweithle heddiw.